بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, эс табагъан адамлагъа эс тапма заман болду. Аллагьу Таала бу ваъзадан эс тапмагъа магъа да ва сизге де Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. صدق الله العظيم. Бу сыйлы болгъан Къуран аятны маънасы: Аллагьу Таала айта: «Мен сизге оьмюр бермедимми эс тапма сюегенлеге эс тапмагъа?» — деп айта. «Ва сизге гелди къоркъув булан билдирив», — деп айта. «Ва сизге гелди къоркъув булан билдирив». قال ابن عباس والمحققون. Маъна, бу аятланы маъналары недир? Ибну Аббас айта. Ону маънасы, Аллагьу Таала айтагъан: «Мен сизге оьмюр бермедимми?» — деп айтагъан, ستين سنة, 60 йыл деген. 60 йыл, къардашлар. Алдынгъы умматлар йимик 900 йыл, 1000 йыл бизин умматгъа ёкъ зат, къардашлар. Дагъы да гьадис бар, къардашлар. Амма бирдагъы сёз бар, 18 йыл деп айта. Гьали гьадис булан имамлар Аллагьу Таала не оьмюрню айта, нечакъы оьмюрню айта дегенде, Ибну Аббас айта, 60 йыл дей. Бирлери айта, 18 йыл дей. Ким 18-ге етишсе, эс тапмачагъа Аллагьу Таала оьзюгер оьмюр берген адам. Бирлери айта, 40 йыл деп айта. Шу аятгъа гелтире гьар имамлар не оьмюрню айтагъанын. Мадина агьлулар, Мадина, барыбыз да билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны равдасы бар юрт, шагьар. كان إذا بلغ أحدهم, олардан бириси 40 йылгъа етишсе, 40 йыл оьмюрге етишсе, تفرغ للعبادة, ибадатгъа берилей деп айта. Ибадатгъа берилмекни маънасы недир, къардашлар? Гирип межитге олтуруп, зулан тартып турмакъ тюгюл. Ай, Аллагьу Тааланы буйрукъларын бек белсенип юрютмеге бериледи. Къуран охуй, салават сала, хоншулагъа яхшы болма къарай, къардашлагъа яхшы болма къарай, жамаат, юрт агьлугъа маслагьат болагъан зат буса, маслагьатгъа айлана, кёмекге айлана. Она оьзюню основной кёп заманын Аллагь сюеген, Аллагь рази болагъан затлагъа бакъдырагъан адам. Ибадатгъа бакъгъан адам шо оьмюрге етишген заманда да гьарам ерлеге де бара буса, авзундан сигаретин де тайдырмай буса, гьарам затлагъа да къарай буса, тилчиликни де юрютюп, питналар да этип, эс тапмайгъан адам, шо ибадатгъа берилмеген адам, шо Аллагьны аятларындан эс тапма сюймейген адам болуп токътай. Гьали гелейик маънасына, экинчи аятны ахырына. «Ва сизге гелди билдирив», — деп айта. Ибну Аббас да, башгъалар да айта, билдирив не билдиривдюр? Аллагьу Таала къоркъув булан билдирив гелди деп айтагъан. Ай, ондан мурат الشيب, акълыкъ деген. Ибну Аббас айта: «هو النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхаммар гелмеклик шо бары да халкъгъа билдирив дей. Биревню де узрусу ёкъ, билген бусам, англагъан бусам деп айтмагъа деп. Пайхаммар гелдими, билдирив гелген бар халкъгъа. Башгъалар айта, акълыкъ деп айта. Адамны сакъалы, къашы, тюклери акъ болма башлай. 27 йылдан, 30 йылдан биревленики. Шо аламат, сагъа гьали эс тапма заман болду, гьакъыллы болма заман болду. Гетмеге сен ювукъ бола турасан яшавдан эсе деп айтагъан. Дагъы да гьадисде айта Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу, عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: «أعذر الله إلى امرئ», Аллагьу Таала узру къоймады алай адамгъа, «أخر أجله», оьзюню оьмюрю 60 йылгъа ерли ажалын узатгъан деп айта. «حتى بلغ ستين سنة». 60 йылгъа ким етишди буса, Аллагьны алдына баргъанда айтмагъа зат къалмай деп айта шогъар. Бирдагъы оьмюр берген бусанг, бираз заман къойгъан бусанг, эс табар эдим, ахтарар эдим, яш вакътим эди, ойлашмай къойдум деп айтмагъа узру къалмас деп айта. Илинме зат къалмас. Бу гьадис не пайда бере? Аллагьу Таала инсангъа гьеч азап бермей, шогъар бир башлап билдирив бермей туруп. Адаму тасвиф, бу гьадис англата этеген яхшы амалланы артгъа салма ярамайгъанлыгъына. 60 йыл гелгинчеге. 60 йыл уже о ахыры. Кёбюсю адамны 60 йыл ахыры, кёп адам етишмей 60 йылгъа. 60 йыл болгъунча этмеген адам, 60 йылдан сонг ону аркъасы иелмей, башы суждагъа бармай о адамны. Яш вакъти уьйренмесе. О къыйын, о редкий случайлар, о 60 йыл болгъанда гьажгъа барарман, 60 йыл болгъанда ораза тутарман. Сен яш вакъти этип болмагъан, гётерип болмагъан затны уллу болгъанда гётерип боламысан? Сен нафсингны бугюн нечик уьйретсенг, шогъар гёре уллу болгъанда да яшлар, жагьиллер этип болмайгъан ибадатланы этежексен. Амма сен бугюн нафсинг сюйген, чархынг сюйгенни этсенг, валлагьи, 80 йыл, 90 йыл болагъан уллу къарт гишилер этеген ибадатланы этип болмажакъсан. Не намазгъа туруп болмажакъсан, нече уллу затны гётерсенг де, жагьил вакъти ибадатгъа гючюнг болмажакъ. Ибадат айры зат. О Аллагьу Таала кёмек де береген, баракат да салагъан. Амма сен имансыз яшагъан бусанг, о юрегинге сен Къуранны алгъандокъ, межитге гиргендокъ, не ойда гележек, юхунг да гележек, не зат да гележек башынга. Амма ибадатны берекетин алып болмайсан. Олай болмагъан заманда ялкъажакъсан, къояжакъсан. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Сиз алгъасагъыз деп айта, Аллагьу Тааланы гечмеклигин алагъан ёллагъа багъып деп айта. وجنة, женнетлеге багъып алгъасагъыз, кёклени, ерлени аралыгъы чакъы уллу деп айта. Амма гьакъыкъатда кёклени, ерлени аралыгъындан да уллу, шо бизге гёре нечакъы уллу буса, шондан да уллу женнетлер деп айта. Онгарылгъан Аллагьдан къоркъагъан къуллагъа деп айта. Адам бу дюньяда нечик алгъасай, оьзюгер бир эки комната уьй этмек учун, квартира алмакъ учун. Не гьалда кредитлеге гире, биревлер гьарам затлагъа гире, биревлер къыйын тёгюп гечелер юхламай ишлей, агьлюсюне бир уьй этмек учун. لموضع سوط في الجنة, женнетде нечакъылап гиччи чыбыкъ къадар ер буса да, خير من الدنيا وما فيها, дюньядан ва дюньяда бары да бар затдан яхшыдыр деген. Дюньяланы бар пачаларын, бар пачалыкъларын жыйгъанда да бир муъмин адамгъа берилген затны къырыйы да болмас женнетде. Ону Аллагьу Таала онгаргъан савгъат. Муна бугюн жаназа къылдыкъ, къардашлар. Бир адамны уьч уланы оьлген. Оьлюм хапарсыз геле. Оьлюм сорамай сагъа: ишинг бармы? Заманынг бармы? Гьакиммусан? Устазмусан? Къадымусан? Оьлюм лап да сен къаравулламагъан вакъти гелеген зат. Муна огъар онгарылма тарыкъ бир башлап. Амма мен гелген сонг онгарыламан дегенлер геч бола къала, къардашлар. Муна бугюн тюнегюн болгъан авариялагъа къарагъыз. 30, 40 машин бир ерде, 30 машин бир ерде. Я къыш гелгенде, зимний дёгерчиклени гелген къар гелген гюн салабыз дегенлер бола. Муна билдирив билдире. О гьар гюн тарыкъ тюгюл о, бир гюн геле алагъан зат о. Валлагьи, билемен, бириси багажнигине покрышкаларын салып, зимний айлана, къар явгъан гюн салып къояман деп. Шо къар явгъан гюн покрышкаларын затгъа, вулканизациягъа салма барагъан ерде урду. Шону йимик, къардашлар, ажал гелген сонг исправиться этемен деп адам геч бола къала. Заман болмай, азмы гёрюп турабыз, футболистлер футбол ойнайгъан еринде оьле къала. Къадилер бар сёйлей туруп оьлеген. Гьакимлер бар выступать эте туруп оьлгенлер. Очередде токътап турагъанлар бар оьле алагъан. Гёрюп турабыз чы барыбыз да. Муна Аллагьу Таала айта, шолар бары да бизге билдирювлер. Хоншунг оьлгени сагъа билдирюв. Шолай ахырда Азраил гележек, мен ахырынчы билдирювмен сагъа. Герек чакъы билдирюв йибердим деп айтажакъ. Эс тапма сюйген бусанг, дежек. О саялы имам Агьмад бин Гьарб айта: «ليس شيء أنفع لقلب العبد من مخالطة الصالحين». Адам юрегин тюзлеме сюе буса, яхшы болма сюе буса, яхшы адамлагъа къошулсун деп айта. Оьзюню кругун яхшылардан сайласын. «والنظر إلى أفعالهم». Шолар не эте, шолар этеген затлагъа да къарасын деп айта. Яхшы адамлар этеген затгъа къарасын, яшавда да, телевизорда да, телефонда да. «وليس شيء», гьеч зат ёкъ, «أضر على قلب», адамны юрегине бек зараллы, имансыз этеген, من مخالطة الفاسقين, пасикъ, нас адамлагъа, терс юрюйген, яман сёзлени сёйлеп турагъанлагъа къошулмакъдан деген. والنظر إلى أفعالهم, ва олар этеген ишлеге къарамакъдан дей. Сен къарамакълыгъынг, гёрмеклигинг таман. Сен къошулмайман, арив тураман деп, жамаатда, межитде туруп, уьйге баргъанда шу лап терс юрюйген, яман юрюйгенлени видеоларына, киноларына къарасанг, шо да таман. Инсанны табиаты урлай. Ай, урлавуч дей. Инсан бир затны гёрсе, этме сюе. Бир де яшавуна, эсине гелмеген зат буса да яман зат этмеге, шону бир клипде, бир затда гёрсе, ва, мен де этейим гьали деп, шону яш да этмелей, уллу да этеген бола. Шолай шайтанны ёллары кёп бизге, къардашлар. Гьатта шолагъа ошамай къалса да, шолар йимик болмай къалса да, аста-астаракъ оьзю билмеген кюйде оланы ёлуна тюшежек. Сонг, къардашлар, ولقد كرمنا بني آدم. Аллагьу Таала айта: «Мен адамны уланларын сыйладым», — деп айта. Аллагь сени сыйлагъан, бир Аллагьгъа къуллукъ эт, дагъы адамгъа эниш болма, тиленме бек, дюньягъа къул болма, напсынга къул болуп къалма. Бир Аллагьгъа къуллукъ этип, Аллагьны женнетлерин, Аллагьны разилигин алма къулу бол. Сен дюньяны пачаларындан да, барындан да бек уллу гьаким де болурсан, бий де болурсан. Адамны абуру тюше, адамны сыйы тюше Аллагьына асси болгъан заманда. Адамны абуру тюше оьзюню яшдан берли оьсдюрген, тарбиялагъан анасына къычыра туруп гёрсенг биревню, шо адамны абуру тюше. Эки айындыйлар шогъар бирев де абур этмеген бола шогъар. Адамны абуру тюше ата-анасына къаршы туруп, оьзю сюйгенни этип, яман сёйлесе, пешелемесе. فوالله, Аллагь гьакъ учун, къардашлар, антым антдыр. إن دمعة واحدة, сени атангдан яда анангдан бир акъгъан гёзьяш тамчы болсун, анангны яягъына агъагъан яда атангны сакъалына тюшеген, валлагьи, сагъа гарантийный билетдир шо. Сени яшавунг гележекде балагьлардан, къарангылыкъдан толгъангъа. Валлагьи, Аллагьу Тааланы лап да уллу азабы тюшмеге себеп, ата-ананга сен яман болсанг, ата-анангны ачувландырсанг, Аллагьны разилигин алмагъа, сени ишлеринг тюзелмеге, сени иманынг гючлю болмагъа, тюзелмеге лап да уллу гарантийный сагъа талон, ата-анангны бир башлап рази этсенг. Аллагьу Таала ондан Къуран аятларда, кёп аятларда буюргъан. Аллагьу Таала бизге уьйрете, къардашлар. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Аллагьым, мени атама рагьму эт деп тилегиз деп Аллагь бизге уьйрете эдепли болмагъа, адам болмагъа. Шо ата-анам магъа нечик языкъсынгъан буса, шону унутмай, шо языкъсынгъанда йимик, Аллагь, шолагъа рагьму эт, сен де языкъсын деп айта. Ата-ана нечик языкъсына уланларына, сен Аллагьдан тилейсен, ата-ананга языкъсын деп. Ата-анам менден геч ва ата-анамдан геч деп. Нечик шоланы жаны сагъа авругъан буса, сени де жанынг аврума тарыкъ шолагъа. Валлагьи, сен намаз къылып, дуа этип, ата-анангны къошмасанг шо дуанга, Аллагьым, ата-анангны унутсанг, сени шо дуанг берекетсиздир. Амма дагъы да сен талайсыз адамсан, абурсуз адамсан. Сени яратгъан Аллагьу Таалагъа эдепсиз болсанг, Аллагьу Таалагъа тавушунг гётерсенг, ата-анагъа тавушун гётерген адам шолай талайсыз бола буса бу дюньяда, оьзюню ёкъ ерден болдургъан, яратгъан Еси Аллагьгъа тавушун гётерсе, Аллагьгъа тавушун гётерип бирев де болмай, ай, Аллагьны буйрукъларына тынгламаса, Аллагьны къадрусун оьзюгер этген билмесе ниъматларын, шодур лап да бек талайсыз адам ва абурсуз адам. Амма оьзю оьзюню гёрмесе де, оьзю оьзюню шолай экенин билмесе де. Къардашлар, бир дагъы гьакъыкъат зат, герти зат. Шу ата-ананы гёзьяшы этегенде йимик, инсанланы арасында биз, сен де, мен де, бизин яман яшларыбызгъа, наркоманлагъа, бандитлеге, уручулагъа, бары бир асил семьядан асил къызны сайлап, излеп алмагъа, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, къардашлар, о бириси таза къызны гюнагьы ёкъ сен саялы. Сени уланынгны башлап нормальный эт. Адамланы яшлары булан сени яшларынг тюзленмеге, исправить этмеге рисковать этме. Халкъны яшларын къыйнама. Сен сени булан бол. Сени яшларынгны сен тюзле башлап, сонг изле арив къызланы, яхшы къызланы олагъа. Сени машининг яман юрюй буса, дёгерчеклеринг чыкъма тура буса, халкъны миндирме о машининге. Сен оьзюнг оьзюнгден оьл. Халкъны о балагьгъа салма, къардаш. Шону йимик, гишини къызын алып, яшыгъыз къатын алса къолай бола деп тургъан эдик деп, шолай затланы, зулмуланы да этмегиз халкъны яшларына. О зулму, валлагьи, уланына да гележек, ата-анасына да гележек, ва дюньяда табулажакъ, ва ахыратда табулажакъ. Зулму яман зат, къардашлар. Сонг да, къардашлар, неграмотный адам, билмейген адам, ол адам тюгюлдюр охуп билмейген, язып билмейген адам. Неграмотный адам, билмейген адам, уьюне баргъан заманда къыбла къайда деп сорагъан заманда къыбланы билмейген адам. Яда къыбланы билип намаз къылмайгъан адам, шодур лап да къагъбаш адам, шо дюньясын ойлашып, ахыратын унутагъан адам. Сонг да бир дагъы гьакъыкъат, къардашлар. Уьч зат бир гетсе дагъы гелмейген. Аль-калима иза харажат, сен авзунгдан сёйлеген сёз сенден бир чыкъса, о къайтарып гелмей. Сени ичингде яшырып болмагъан зат, сакълап болмагъан зат, сен ону биревге айтсанг да, о адам дагъы да бек сакъламажакъ, дагъы да бек аяжакъ. О сени сыррынг эди. Сен яшырагъан затны сен яшырып болмагъан сонг, о адам дагъы да бек яшырмажакъ. Ва заману иза мада. Экинчиси, заман бир гетсе, къайтарып гелмей. Гетген заман тюнегюнню бирев де къайтарып болмай. Бир Аллагь тюгюл эсе, къардашлар. Амма бир-бир гьакъыллыбыз деп ойлай адамлар бар сёйлейген, гетген замангъа Аллагьны гючю ёкъ деп айтагъан. Аллагьу Тааланы бар затгъа гючю бар. Ва Аллагьу Таала оьзюню гючюн шолай айтагъан, сюйсе гьаким болсун, сюйсе ким сюе буса болсун, шолагъа Аллагь гёрсетежек. Заманланы яратгъан Аллагь ёкъ ерден, сени бугюн болдургъан Аллагь ёкъ ерден, сени хум-хуват болгъанда къайтарып сени тиргизип болагъан Аллагьу Таала бу оьмюрюбюзню сюйсе 1000 йыл алгъа салып, янгыдан башлатып да къоюп бола. Аллагьны гючю чатмайгъан зат ёкъ, къардашлар. Шолай затлар да юрюле, яйыла, Аллагьны гючю чатмайгъан затны тапгъанман дей бириси. Алимлагъа сорадым, бирев де жавап бермей деп айта. Аллагь оьзюгер гёрсетежек нечик гючю чатагъанны. Аллагь сюйсе заманны токътатып къоюп да бола. Огъар хабарлар бар, эсгерсек, узакъ бола, къардашлар. Бирдагъысы, уьчюнчюсю, ва сикъату иза даат. Инамлыкъ. Сен инамлы адам эдинг буса биревню, сен шо инамлыкъдан бир керен чыкъсанг, дагъы сагъа о инамлыкъ яшавда гелмей. Сен нечакъы тавба этип, нечакъы яхшы болсанг да Аллагьны янында, амма инсанланы арасында сагъа о инамлыкъ гелмей. Инсанлар ойлаша, къан булан гирген зат къан булан чыгъа деп, сенден дагъы шо умут узе. Бирдагъы герти зат, къардашлар. Бу яшав, биз яшайгъан бир уллу базар. Гьар ким сюйгенни ала базарда. Алмагъа къоя, бир уллу супермаркет нечик бола. Нечакъы уллу зат алсанг да, къоя толтуруп алмагъа. Амма о ерде касс бар. Кассгъа баргъан заманда гьар алгъан затынга гьисап этежек. Барын да багьасын тёлеме тарыкъсан, кисангда бар буса. Ёкъ буса, бу дюньяда супермаркетге гирсенг, обратно салып боласан. Амма ахыратгъа баргъан заманда, къардашлар, мунда не алгъан бусанг, къайтарып салып къояйым деп болмажакъсан. «Калла иннагьа калиматун гьува къаилугьа», – дежек. О калима битди, ону иши, дежек Аллагьу Таала. Алгъан затны артгъа салып болмайсан онда баргъан заманда. Гьар алгъан затынгны, гьар сёйлеген затынгны, гьар этген затынгны, кимге сёз этген бусанг, питне этген бусанг, Аллагьны алдында ону барын да багьасын минг къабат этип алажакъсан. Бу дюньяда минг акъча да ёкъ. Онда уруп къой аягъыма деп, аягъына ургъанда минг булай къолда тюгюл, къардашлар. Аллагь уражакъ онда. Къардашлар, бирдагъы гьакъыкъатдан, эдеплерден, бир адам сенден бир затны яшыра буса, огъар къарышып ону сорама. Кёбюсю гьалда о сагъа касаться этмей, сагъа авара тюгюл. Амма бир-бир ерлери бола, бир адамны къыйыны бар, амма сагъа айтып болмай о. Амма сен гёресен шону. Шо вакъти сорамагъа тийишли бола. Сен англайгъан адаммысан. Сонг да, къардашлар, бирдагъы гьакъыкъат зат, герти затлардан. Ал-мавт, оьлюм, лан янтазира истикъаматак. Сен гьали тюз болар, эс табар, ойлашар деп оьлюм къарамай сагъа. Ананг къарар балики, языгъы чыгъып сагъа. Амма оьлюм оьзю язылгъан вакътиси, Аллагь да къарай, ахырынчы пусунг гелгинче тавба этермикен деп. Амма оьлюм оьзю сагъа язылгъан буса бир моментде, о сагъа сен эс тапгъынча къарамай. Гелдими, битди ону иши. О саялы сен онгарыл бугюн, ва оьлюм гелегенге оьлюмню сен къаравуллап тур. Оьлюмню сен къаравулла, о къаравулламасын сени. О гелсе геч бола. Сонг да, къардашлар, бирдагъы зат, гьакъ зат. Сиз билемисиз, биревге сиз зулму этген заманда, ай, инжитгенде, къыйнагъанда, сёз булан яда малын алып, нечик де билесиз Аллагьу Таала. Яда шо адам сизге айтса: «Гьасбияллагьу ва ниъмал вакил», Аллагь магъа таман, мени ишлерим бир Аллагьгъа тапшураман деп къойса, не затны англата шо? Ай, о англата: мен сени булан ябушмайман, судгъа да бермеймен, арза да этмеймен, сагъа англатма да, авара да болмайман. Дюньяны судларын къоюп, ахыратны Аллагьны судуна къойдум деген зат. Аллагь сагъа этер деп Аллагьгъа тапшургъан адам. Аллагьны гючю дюньядагъы барын да халкъны гючюнден Аллагьны гючю уллудур. Сизге шону айтып къойса, шондан къоркъугъуз. Бир уллу пача болгъан, туснакъгъа гирген заманда яшы сорай: «Атам, бизге къайдан гелип алды бу балагь?» — деген. «Валлагь, балам, къайдан гелсин? Бир амалсыз адамны инжитген эдикдир, — дей. — Шону дуасыдыр гече къарангыда этген», — деген. «Мен уллу аскерлерден де къоркъмагъанман бир заманда, — дей болгъан. — Бир заманда да биревден де къоркъмагъанман. Мен къоркъаман, гючю чатмайгъан адам гече туруп Аллагьгъа ялбарып тилесе, шону дуасындан къоркъаман», — дей болгъан. О бир Аллагьгъа таяна, дей болгъан. Амма бирисилер оьзюню гючюне таянагъанлар, олагъа мени гючюм бар, дей болгъан. Адамны зайып гёрме де ярамай, къардашлар. Сонг да, къардашлар, бирдагъы юрюлеген зат кёп. Биревлер бар, яшап болмай. Гёз тийген, гёз тийген, яда сувукъ тийсе гёз тийген, авруса гёз тийген, бар затгъа гёз тийген деп, шондан къоркъуп, гёз тиймесин учун ёкъму билеген къатынлар, билеген, шолагъа айланып тура. Аллагьу Тааланы Къуран аятын унута: «Фаллагьу хайрун гьафизан ва гьува аргьамур рагьимин». Аллагьу Таала инсанны сакълайгъан. Аллагь лап да рагьмулу, языкъсынагъан. Сен юрегингден токъташ, магъа бирев де бир зат да этип болмажакъ, Аллагь буюрмаса деп. Юрегингде шо къатып тюз кюйде юрю. Аврусанг, аврувдур, Аллагьдан тиле аврувунгну сав этсин деп. Барма бир къатынлагъа да, биревге де. Оху дуаланы, гёз тийгенде охулагъан дуалар бар, оху бусурман аятланы, сав этеген аятланы. Иншааллагь, садагъа эт, сав болурсан. Садагъа да аврувланы сав эте деп айта, къардашлар. Гьатта бир любой ишинг, яман иш тюзелмей тура буса, садагъа эт, Аллагьу Таала онгаражакъ. Бир адам болгъан, оьзюню яшы яман зат этип гёрсе, садагъа эте болгъан. Я неге гьар яшынг яман зат этип гёрген заманда, яда яман сёйлеп гёргенде садагъа этесен деген. Шо айтгъан: «Мен шуну Аллагьгъа тапшураман», — деген. Аллагь айта Къуранда деген: «Хуз мин амвалигьим садакъатан тутагьгьиругьум ва тузаккигьим». Пайхаммаргъа буюра Аллагь: бусурманланы малындан закатын ал деп айта. Закат шо тийишли чыгъагъан процентин, 2 процент ярым чыгъа, масала, акъчадан. Шону ал, сен шону алып, шо адамланы тутагьгьиругьум, тазалайсан деп айта. Ва тузаккигьим, алтынны этип тазалайсан, къылыкъларын да, ва малын да тазалайсан, балагь геле алмакъдан деген. Адам стиральный машин ёкъ адам бармы уьюнде? Шо стиральный машинни кёп акъча берип ала. Шо не эте? Нас опуракъланы тазалай. Шону йимик затдыр закат тазалайгъан. Аллагь айта чы, нас къылыкъланы тазалай деп. Закат, садагъа. Шо саялы мен садагъа этемен Аллагьгъа. Айтма да айтаман: «Аллагьым, шу уланымны къылыкъларын тазала», — деп садагъа этемен деген. Асил къылыкъ этди. Она гьаны садагъа. Къардашлар, сёйлеп болмайгъан адам Къуранны охума сюе. Сангырав адам эшитме сюе. Сокъур адам гёрме сюе. Амма бизин гьалиги заман гьалак этген, унутдургъан бизин телефонларыбыз. Аллагьны каламын охумайбыз. Асгьабаланы хабарларын охумайбыз. Дюньядагъы боксёрлагъа, къайдагъы гьарам затлагъа къарап, Аллагь берген гёзню ниъматларын, къулакъны ниъматларын шюкюрсюн этмейбиз, къардашлар. Халид бин Валид айта болгъан, оьмюрю бою давда къазават этип тургъан, 90-гъа ерли къаркъарасында яра болгъан деп айта. Бир къарыш ер болмагъан чархында яра тиймеген ери. Оьлеген заманда айта болгъан, оьзю оьлме ювукъ болгъан, алып Къуран охуй болгъан: «Я Аллагьым, гечип къой бизден, — дей болгъан. — Сени Къуранынгны охума заманыбыз болмады, дав эте туруп», — дей болгъан. А биз не айтарбыз? «Я Аллагьым, Къуран охума заманыбыз болмады, новостилагъа, кинолагъа, даллайгъа, хабарлагъа айлана туруп», — дежекбиз. Бирдагъысы айта болгъан, оьзюню уланы яман болгъан заманда, биз айтдыкъ, эдепленмек, эсленмек, халкъны яшларына зулму этмесин учун сени яшларынгны онгармакъны гьакъындан сёйлейбиз, къардашлар. Ва сени де. Бириси бермеге, садагъа этме малы болмагъан, Аллагь айтгъангъа гёре, садагъа эт, тазалар деп айтгъангъа. Не эте болгъан да? Шо уланыны яман хасиятын гёрген заманда, шо гече яхшы кюйде Суратул Бакъараны охуп, Суратул Бакъара 50 бет бар Къурандан. 50 бетни охуп айта болгъан: «Я Аллагьым, садагъа этме малым ёкъ. Шу Къуран охугъан аятларымны баракатындан уланымны къылыкъларын тазала», — деп Аллагьдан тилей болгъан. Амма сен нечакъы урсанг да, нечакъы тюйсенг де, Аллагьу Таала адамны къылыкъларын алышдырагъан. Аллагьгъа тилемесенг, сени ишинг къыйын болажакъ, къардаш. Аллагьу Таала узакъда болмасын, я Аллагь. Узакъда болма да болду. Гечип къоярсыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьар этеген ишибизде Аллагь шуну эт деп айтамы, гери ургъанмы, этсем яхшымы, тюгюлмю деп, шону ойлашсакъ, инсан гюнагьны билмек учун деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, юрегине къарасын деп айта. Юреги огъар айта деп айта, яхшымы, яманмы. Оьзюгер сюймейген затны бусурман къардашына да сюймесин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.